Si tu dois t'en aller pour toujours, pars avant l'aube, très tôt, ne te retourne pas, jamais. Tant pis pour les larmes, tant pis pour nous, tu m'aimeras ailleurs, je t'aimerai plus loin, on s'aimera toujours, demain sera heureux. Promis, juré. En vérité, les récits de voyage se lèvent alors que l'aurore a encore les paupières fermées. Hansel et Gretel, eux aussi s'en allaient pour ces bois d'où l'on ne revient pas. Très tôt, le matin, à l'heure où le super diamono de chez moi livre les dernières notes de son répertoire, que la nuit et les jeans tardent à libérer la piste de danse. Si tu dois t'en aller, mon amour, fais-le pendant que je dors. Les oreilles étendues sur les rêves que l'on construit à deux. Quitte le chez-moi de monsieur tout le monde ou de madame n'importe qui, ce chez-moi dont on se souvient comme on raconte les meilleurs épisodes d'une série en noir et blanc. Tous ceux qui sont partis un jour le savent. Moi, je l'ai appris quand un certain matin m'a offert ma première valise, une valise en carton. Bah oui, que ça existe, les valises en carton. Et même qu'elles sont légères comme une aventure, tellement qu'on ne sait plus en fabriquer de ces bagages d'un autre temps. Celle-là, ma mienne, elle était bleue, comme une orange, avec les bords en métal pour protéger des bornes kilométriques et une poignée noire en plastique, parce que ça peut toujours servir. Le matin de ma première valise, j'ai rejoint les copains. Ils étaient déjà tous là à m'attendre. Il y avait Sunjata, Ada, Deia et Yulia. Yulia faisait la tête. Je l'ai tout de suite lu à sa manière de faire semblant de ne pas m'avoir vu. Toujours la même comédie quand elle était fâchée après moi. Yulia, c'est une dure à cuire, mais je connais ses failles. Je le sais parce qu'à 9 ans, on est une branche fragile. Même quand on se croit dur comme fer. À 9 ans, l'univers est aussi vaste qu'un pâté de maison. À 9 ans, le monde que l'on chérit a le visage de mon amoureuse. Je le sais parce que j'ai 9 ans et que Yulia... Oh, Dieu, que je l'aime. Ah, Yulia. Je crois que je la connais depuis le jour où l'homme en blouse blanche a coupé le cordon à mon nombril pour le lier à celui de Yulia. Je vais bientôt partir. A-t-elle lâché de but en blanc? Partir où? Je ne sais pas. Hier soir, j'ai surpris mes parents. Papa a dit qu'il a trouvé un passeur. C'est quoi un passeur? Un passeur, c'est un guide qui connaît les chemins secrets entre les mondes. Comment elle savait ça, Yulia? Elle a poursuivi. Papa a dit que ce n'est qu'une question de temps. Mais bientôt, je ne serai plus là. Je vais partir. Ça veut dire quoi, partir? On n'avait jamais été nulle part l'un sans l'autre. Pourquoi fallait-il que ça change? Pourquoi fallait-il qu'elle quitte mon... Chez moi. Chez moi? Il y a... Chez moi, c'est un bol juste assez grand pour y faire tenir le monde. Chez moi, se danse sur des... Tapant sur les bidons, sur les pots, il y a la poussière qui s'évapore. À l'ombre et à la lumière de midi et quart, attend que repousse la queue des... Village indigène, c'est ce lieu dit comme on est. Alors d'abord chez moi se crie avec le bonnet. C'est l'endroit où je suis sans avoir à penser. Ma vie comme une bête. Chez moi, c'est cet espace où je sais que l'on m'attend et où je me languis d'être. Please, sugar, dépêche-toi. Des pissenlits chez moi, je les boufferai par la racine comme on suce des sucres d'orge. J'y serai d'ores et déjà. C'est cette seconde ne compte pas, ne compte plus. Si bien que chez moi, je n'ai pas peur. Ce jardin que l'on a raconté 1000 fois à 1000 gens, mais dont les 1000 recoins restent obstinément secrets. Chez moi, des jeux idiots en sandales,
des culottes trouées pour laisser respirer l'aventure, les cheveux qui n'ont pas vu le peigne depuis la première carie, sous la langue qui fourche, dans des gros mots écorchés vifs, comme on grimpe aux arbres de vie, se nourrissant de fruits interdits, d'en prendre de la graine. On est l'œuf et la poule, on est neuf, on a 9 ans, alors en avant, tout le temps dehors, les ailes poussées vers le soleil, c'est du vent, c'est l'armatan, on se souvient, on oubliera sans doute. Merci.